12000 долларды енді қайтарасың баға. Түсіндің бе? Не айтқан? Немене күліп отырсың? Қайтарады екен 12. Алып ал. Ала. Ал, бір сотқа бер. Сотқа бер. Братан, хочешь ма, угрожать? Хочешь? Угрожать и тем нет. Ай да. Не стись, ма, не стись. Тем нет, сотка берет. Сиди давай, база жоп. Сотка брат, сотка только. Давай, база жоп. Нет, окей. Акиме, принеси болса, маған қарам, сізге айтып отырмын. Маған қарам, сіз жауап бересіз, түсіндіңіз бе? Боже мой, я мен әншімін бүгін, съемкаға шықтым.